E instancianan casi sa imposibel. No ken lubida nos shareholder, nos. Edificio kinan nos sera e aña pasa anto comienzo dje aña aki nos a start cu e construccion di remodelacion di edificio kinan. Basicamente bo por ripara cu nos a cambia e edificio aki totalmente. Haci e hopi moderno pero el a bira tambe. E no ta un tienda mane e temponan ei, pasobra akinan bo por paga mas. Nos a ripará ku tin un segmentonan di nos klientenan ku mester un atenshon speshal. Nos a disidí ku e 3000 pa 4000 negoshonan chikitu i mediano te na e momento ku nan ta wòrdu atendí dor di nos account managersnan telefonikamente. Pero awor ku nan nos a krea un espasio ku nan por bin serka nos i nos a Krea booths, lugánan ku nan por sinta haya e splikashon di nos, mustra nan kiko nos tin, pero ban esei tambe nan por sinta dal un kòfi ku nos, diskutí kon nos ta wak e futuro, kiko nos por yuda nan. Ke nan por bin libremente, anto sa kambia ora e konsepto ku e ta bira un hub, un punta di un sa risibí hendenan bisa ku nos pa loke ta e negoshonan chikitu. Anto nos lo tin ocho, seis pa ocho account managers ku por yuda nan, papia ku nan, duna nan splikashon ke nos ta pensa ku nos tin komo seita, pero kiko ta bon pa nan tambe. Den sentido òf bon pa nan, nan lo sa ke ta bon pa nan, pero duna nan ideanan nobo, alternativa. Tambe den e edifisio kinan nos a kambia totalmente, nos a kambia e manera di traha tambe den nos software development group. Nos tin, mi kere bo por a wak ei atras, nos a bai pa e konseptonan nobo di new way of working, ke ben open, abrí i den grupo i pa traha kuné. E lugá aki tambe ta pa nos empleadonan mes tambe e ta un punto ku nos spera nan bin huntu diskutí. Presenta con nan otro time si bo ripara bon. Nos tin logicamente e meeting rooms nan pero kinan ta mas o bo por sinta dal un te y tur parti screen bo por conecta bo laptop y papia riba tecnologia ki bo ta pensa. Esey ta e concepto tras di dje bira un hub na unda cu nos ta bin y innovacion ta flow vooral pa e small y medium pero pa nos mes tambe y pa nos mes cu e cliente. Ban pone asina. Idealmente lo ta manera un soño pa nos. Nos ta bai, m'a bai bishita diferente kompania pafó, pero na Hulanda mi kompania masha grandi mes. Anan tin por ehèmpel nan ta spera 6000 kliente pa aña bin bishita nan. Nan ta pone tin ora tres dia pa nan di presentashon splika nan. Si anos por logra ku un sinku shen kompania debe bishita nos, papia ku nos wak kiko ta bin, nos ta spera e tipo di learning ei tuma lugá. Esei ta e mas o menos e idea tras di e konsepto. E yama e yama connection center awor, sentro di konekshon, di pa pasa informashon, pasa teknologia, pasa ideanan pa nos mes i pa vooral pa nos klientenan tambe ku ta bin kinan. Esei ta e idea. 2024 lo ta un aña hopi mak. Nos tin nos tin tres kos importante sa tur dia. Nos ta traha fibra opticas pa tur kas, ta nos intenshon duro nos bai riba dje. Nos tin otro aña 5G tambe sigur y nos tin tambe cabo submarino cu nos kier presa pa Aruba. Tres proyectonan grandi, pero banda di esey sigui automatisa, pasobra automatisacion, tipo di digitalisacion tambe ta conan cu nos mester haci como Setar pa nos survive long term. Basicamente esey ta nos riba lista pa inverti otro aña. Mi kier a desea pueblo di Aruba bon aña. Tur kos bon den aña, espera ku tur kos ku nan tin komo meta wòrdu lográ. Pa nos klientenan en partikular tambe nos ta gradisí nan un biaha mas pa e loyalidat, e loyaliteit, loke ku nan a ban pone asina, tur e kosnan ku nan a pasa den aña ku nos i ku nan a keda ku nos i kisei tar. Pa ta nan kompania preferí te ainda e gran parti, mayoria di Aruba tin Setar komo nan klien, ku nan komo nan kompania. Nos ta hopi gradesido esei i nos ta nos ta duna nan danki un biaha mas, pero desea nan tambe tur kos bon pa aña 2024.